Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Enigma. We're diving into episode 3, and then probably after this, we're going to dive right into episode 4, because this is my channel, and I do what I want to. But yeah, last episode we saw where whoever this Enigma, I guess is, well, which makes sense since the series is called Enigma. This Enigma that we're looking for, cast her spell all over every girl in the school. Everybody was feeling it. And it seemed as though Fa was trying to trap her in this room, which again, I was like, Fa, I don't know exactly what your plan was because you have no magic powers and you've already been possessed or affected by a curse before, so I don't know exactly what you plan to do when encountering them in this room. But she went into the room anyway, and now she's blinded under this spell and she can't see, but the Enigma person was right behind her. Also, we were about to get an explanation for what an Enigma was in this universe right before the spell took place and Homegirl started to go all 7 days after she watched the Ring video. So we're gonna dive in and see where this episode takes us in a minute, as soon as I make sure that it's pulled up. Yes, there we go. Okay. ป้าตอนนี้สถานการณ์ทั้งหมดเปลี่ยนไปหมดแล้วคนร้ายไม่ใช่มือสมัครเล่นอย่างที่ฉันคิดเธอห้ามตามไปเด็ดขาด Of course, Fa is impulsive. ใจเย็นๆก่อนนะ She's young and impulsive. Much like a high school student would be. แน่นอน Okay, so she was feeling some type of way at some point in time. And she grabbed herself a box cutter. So before she ended it, it seems as though something got to her. Okay. But see, now I have even so many more questions. Like, what led her to this particular point? Because interactions that I've seen with her and her friends at school seemed pretty ordinary, mundane, you know, everyday kind of interaction. So what in her life led her to this point? Is it something at home with family? Is it something with people at school? Like, what was it? And see, these are questions I don't think we're going to get answered in the next 2 episodes, which is why I need this season to be more than 4 episodes long. Okay. So again, this kind of leads me to believe that maybe she is not the
Enigma or the big power itself, but just kind of a vessel that's being used by this power. She said, "Not today, Satan. I'm leaving this room." Honestly, probably should have been your first move. I would have left the room. So intrigued. And I feel like it's been a chesticles. I feel like it's been a common consensus amongst my comment section and people I've had DMs with and people on like my Twitter comment that they hope a second season comes from this. I don't know how this ends, but like I would love a second season just to explore more of this lore and this world and flesh things out just a little bit more. ฮัลโหลฟ้าเธอได้ยินไหมได้ยินแล้วตอบด้วยฮัลโหลฮัลโหล You should start working some of your magic, baby. Child. Yeah, start breaking the spell, please and thank you. Break the spell faster, baby. She gonna... Okay. Okay, thank you, Daddy. We appreciate you. รู้ตัวบ้างไหมว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ว่าไอ้สิ่งที่เธอทำมันอันตรายและน่ากลัวมากขนาดไหนรู้บ้างไหมฮะนี่นายทำอะไรอ่ะฉันไม่ได้ทำยอมแพ้ซะก่อนที่อะไรมันจะเลวร้ายไปมากกว่านี้เข้าใจไหมเดี๋ยวก่อนใจเย็นอะไรของเธอเนี่ยคนร้ายอยู่ตรงหน้าไม่ให้ฉันตามไปตอนนี้แล้วจะให้ฉันตามไปตอนไหนมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้
Girl, you've been ไร้สาระ elbow deep into traps this entire day, okay? เดี๋ยวสิ มันอันตรายจริงๆนะ นายอย่าเพิ่งไปเลยอ่ะ นาย So I'm gonna put your ass to sleep with the quickness if you don't stop. คือฉันไม่ใช่เธอ He said, little girl, I ain't got time for this right now. I got a job to do. โดยฉันตาแรก Now, do we trust that she can get back to your place safely on her own, though? Yes, I would also want my child to move too. Very understandable response. You better roll through this door looking fine as a glass of wine, all bloodied and battered and ยังไม่ตายหรอก got the tied button allergy going on. Lord Jesus. Yep. บอกแล้วไงไม่ต้องทำแผลฉันก็ได้ ฉันไม่ได้เป็นอะไร เป็นแผลขนาดนี้นี่ยังจะมาพูดมากอีกบอกให้ไปหาหมอก็ไม่ไปอยากให้หมอตายไง Oof, child. นี่ Hell. พยนต์เนาะ เก่งนี่ เดี๋ยวนี้รู้ขึ้นเยอะเลยนะ ได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ ถ้าในฐานะนักเรียนไสยศาสตร์เนี่ยสัก70 เต็ม100แล้วกัน นักเรียนไสยศาสตร์อะไรล่ะ รู้ไหมเวลาเรามองเข้าไปในโลกของนายอ่ะ มันเหมือนมีแต่เรื่องที่เราไม่เข้าใจเต็มไปหมดเลยอะมันเหมือนกับ Yeah. ถ้าเป็นโลกในแฮร์รี่อะนะ เราก็คงเป็นมาร์โก้ที่ไม่เคยเข้าใจว่าพวกพ่อมดเขาทำอะไรอยู่อะ เปรียบเทียบได้สมกับเป็นหนอนหนังสืออย่างเธอเลยจริง มันรู้สึกแบบนั้นนี่อ่ะประมาณนี้ โอเคไหม ก็โอเคนะ I mean, no one said you had to close it. ตกลงคนร้ายเป็นไงบ้างอ๋อ คนร้ายก็หนีไปได้อะเธอนี่ดูเป็นห่วงคนร้ายเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่ใช่ เราก็แค่เสียดายที่จับคนร้ายไม่ได้อะก็แค่นั้นเอง Mm-hmm. ป้า เธอรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าคนร้ายคือน้ำทราย ที่เธอไม่ยอมให้ฉันตามคนร้ายไปเนี่ย เพราะเธอรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหมว่าคนร้ายคือเพื่อนของเธอ เธอเลยพยายามที่จะปกป้องเขา A little bit. Even though she was trying to kill you. ถ้าเธอไม่อยากพูด แค่พยักหน้าก็พอ คนร้ายคือน้ำทรายใช่ไหม น้ำทราย But how did you know? Her entire face was covered in. Her eyes look almost the same as yours. And his.
Like I feel like literally everybody in the shows had like dark brown or black eyes. I'm like, I wouldn't have been able to tell the difference from one person to the next if it was just eyes I was looking at. Maybe they just have like a strong friendship bond, although it didn't really seem like it, but maybe. อยู่อ่ะ Girl, you got no damn idea. ถึงฉันจะปอบใครไม่เป็นแต่ฉันพาไปกินข้าวได้นะ Oh, we going out to dinner? Okay, let me get my best dress on. ไม่ยังบาดเจ็บอยู่นะ บาดเจ็บเหรอเธอพูดเรื่องอะไรอ่ะไหนใครบาดเจ็บ Lord, yes, yes. Oh, praise Jesus. Oh, Lord. ฉันบอกแล้วไงว่าเธอไม่ต้องทำแผลแต่เธอทำดื้อ Best part of the episode when this man is just shirtless on my screen. Oh, that looks good. I haven't had like real ramen from like a restaurant in so long. มากหล่อมาก Lord, that man is fine. เอาเค้กช็อกโกแลตค่ะมันชื่ออะไรคะ He's even got a little slash in his eyebrow. มาเลยลูก ไปแล้วไปแล้ว ฮัลโหลได้ข่าวว่าแถวนี้มีคนกลัวหมาอยู่1 คนเหรอคะ คุณอาจริงรู้ไหมคะว่าคือใคร ฮะ รู้เปล่า พอแล้ว ทีเรื่องอื่นไม่เห็นจะกลัว แต่กลัวหมาเนี่ยนะ นี่จะถ่ายถึงเมื่อไหร่ฮะ จะถ่ายเมื่อไหร่มาถ่ายมาเอ้ยไม่ไหนเขินนะเขินอะไรหรอเดี๋ยวปิดนะโอเคถ่ายเป็นสวยสวยมากสวย Okay. เป็นไร Okay. อ่ะ แค่คิดถึงเรื่องในอดีตหน่อยอะรู้ไหมเมื่อก่อนเวลาเรามีเรื่องเครียดๆอะเราชอบขึ้นไประบายบนดาดฟ้าอาจจะเพราะบรรยากาศมันดีมั้งเลยทำให้เราหายเครียดได้อะแล้วหลังจากนั้นนะเวลาเราไปไหนอะมันก็ชอบเผลอมองขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วก็มานั่งคิดอะว่าดาดฟ้าตึกนั้นลมจะแรงไหมตึกนี้วิวจะสวยไหมอย่างตึกช้างเนี่ยเราก็เคยคิดนะว่าข้างบนต้องสุดยอดแน่ๆเลยอะมันคงเหมือนได้ขี่หลังช้างที่ตัวใหญ่มากอะมาดูเพ้อเจอปะ แล้ว No. เธออยากขึ้นไปบนนั้นไหมอ่ะ Kinda, yes. จริงๆ ฉันไม่เคยทำสิ่งนี้กับใครเลยนะ ยิ่งกับคนธรรมดาเนี่ย Okay. ยิ่งไม่เคยเข้าไปใหญ่เลย Okay. Show her a token of friendship. That's fine. We like this. กลัวไหม เราเชื่อนายนะ หลับตา Child, let this fine ass Thai man start rubbing up on my face like this, girl. So I blow your breath in my face, baby.
You got me flying in the sky. ระวังตั้งสติหน่อยสิเดี๋ยวก็หลุดหรอก Nope, this is worse than Synergic taking me to that damn tower in Chicago, having me lean out. เป็นยังไงบ้าง But you know what? She enjoys it, so that's all that matters. Lord, he is beautiful.เอาจริงๆนะ สิ่งที่นายทำได้มันโคตรเจ๋งเลยอะน่าอิจฉาเนาะเราก็อยากทำแบบนี้ได้บ้างจัง ป้ามันไม่ใช่เรื่องน่าอิจฉาเธอเข้าใจใช่ไหม เข้าใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่พาเรามาเจออะไรที่พิเศษขนาดนี้ แล้วถามหน่อยสิ ถ้าเธอรู้ไสยศาสตร์เธอจะเอามันไปใช้ทำอะไร เราก็คงถอดจิตมานั่งบนดาดฟ้าแบบนี้ทุกวันมั้ง เอาให้ครบทั้งกรุงเทพเลยอะ แค่นี้เนี่ยแหละ Well, don't limit yourself just to Bangkok. Go all around the world. Sit on top of the Eiffel Tower. Go. รู้ไหมคนที่พาเรามานั่งเล่นบนดาดฟ้าคนแรกอะก็คือน้ำทรายนี่แหละ ว่ารูปอยู่เหรอ เปล่า เราไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเป็นอะไรเนี่ย อายเหรอ ทั้งนั้นที่เธอว่าหนูจะสวยขนาดนี้เนี่ยนะ เธอชอบเหรอ มากเลยอ่ะ ดูดีเทลของตาดิ สวยจะตาย ดูแบบยังรู้จักงานคนนี้ป่ะชื่อลินดาวัชองอะอ๋อ รู้จัก เราก็ชอบเขามากเลยอะจริงเหรอ แกชอบงานไหนอะ That's actually just my stage name. Yes, it is me. That's my art. เรากับน้ำทรายก็เลยรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้น Okay. แล้ว The ก็ส start นิท of กั a นมาก blooming ขึ้น friendship. เรื่อยๆอะแต่ดูเหมือนน้ำทรายจะโดนกดดันเรื่องการเรียนมากๆเลยอะไม่มีเพื่อน Just like anybody else in the school. ก็คงคล้ายๆกับเราด้วยแหละ เราก็เลยสนิทกันได้อย่างรวดเร็วอะถึงการเรียนมันจะหนักอะแต่เราก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำได้ออกไปเจออะไรที่ไม่เคยเห็น ช่วงเวลานั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขกันมากอะ Okay. แล้วช่วงเวลาพวกนั้น มันก็เริ่มสร้างปัญหาให้กับน้ำทราย Child, not us sitting on opposite planes of existence for this dinner. แม่เห็นคะแนนสอบล่าสุดของทรายแล้วนะ คะแนนฟิสิกส์ได้ 81 คณิตศาสตร์ได้ 83 ตกลงไปกว่าครั้งก่อนเยอะเลย แม่เลยลงคอร์ส Did we have to have this conversation in front of my friend? ค่ะแม่ จะว่าไป แม่เห็นฟ้ามาติวหนังสือกับทรายบ่อยๆ แม่ก็แปลกใจนะ ว่าทำไมยิ่งติว คะแนนยิ่งตก ขอโทษนะคะ หนูอาจจะชวนน้ำทรายเล่นมากไปหน่อยอะไม่ใช่ละค่ะ
พอดีช่วงนี้ที่โรงเรียนปรับหลักสูตรก็เลยยากขึ้นด้วยหนูกับฟ้าพยายามช่วยกันติวแล้วนะคะตอนที่อยู่ที่โรงเรียนก็ติวด้วยกันตลอดแต่ว่ามันยากจริงเหรอ Child, Mama ain't buying it. Oh, Mama said she came with มันไม่ receipts. เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลยเนาะไหนๆก็ I mean, ไหนๆละ she's not wrong. คะแนนของฟ้าล่ะจ๊ะ เป็นยังไงบ้าง ก็คะแนน ฟ้าจำไม่ได้หรอคะแม่ตั้งหลายวิชาจริงไหม ก็เอาใบคะแนนมาให้ดูหน่อย I mean, you're not my mama. ฟ้าไม่ได้เอามาหรอก เงียบใบคะแนนเพิ่งแจกวันนี้ไม่ใช่เหรอ มันต้องอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วสิ Child. Mama ain't playing, Lord. ฟ้าคงไม่ใช่เด็กที่ขี้โกหกหรอก ใช่ไหม Child, the soundtracking again, so damn good. I mean, Fal's good at what she does. ตายจริง ฟ้านี่เก่งจริง ๆ เลยนะ สอบได้คะแนน เยอะกว่าน้ำทราย ทุกวิชาเลย Child, the tension at this dinner table. Oh. ความรู้สึกตอนนั้นมันโคตรอึดอัดเลยอะ Yes, I felt uncomfortable from the second we got to dinner, and she was sitting on the opposite plane of แล้วตอนระห existence. ว่างทางที่เรากลับบ้านอะเราก็เพิ่งรู้ตัวว่าเราทำของหล่นเอาไว้ พี่คะวนกลับไปที่บ้านหลังนั้นให้หน่อยค่ะ Child. So you never know what happens behind closed doors. เอาเพื่อนที่เก่งกว่ามาย้ายฉันถึงบ้านคะแนนแกตกลงเนี่ยพวกแกหมดจะเอาเวลามาวาดรูปไร้สาระพวกนี้ใช่ไหมฮะแกถึงได้ดื้อด้านแบบนี้แม่อย่าแม่หนูขอโทษแกจำเอาไว้เลยนะแกทำให้ฉันอับอาย Okay, I can understand why แกจะโดน Sai had feelings of not wanting to be in this world. Yes, okay. พอไหมจำไว้นะ Now, surely that can't be legal. Like, I know different countries in different parts of the world have different laws and rules about แล้วหลังจากที่เรา parenting เห็นเหตุการณ์ในวัน and นั้น all that kind of stuff. But certainly, like, we could call a police officer and say, hey, this woman is burning her child with a branding iron. And they would do something, right? I would hope. ตอนอยู่ที่โรงเรียนเราก็ไม่กล้าเข้าหาแล้วเราก็ค่อยๆเฟดตัวเองออกจากชีวิตน้ำทราย Child, aren't you leaving her when she needed you most? เราก็ไม่ได้คุยกันมาเป็นปีๆเลยอะ I mean, I can understand the fear, and again, that she's just a little girl, so I'm not expecting her to go take on the girl's mama, but like, oh, เกิดเหตุ no การ wonder ณ์ขึ้น Sai ที่โรง started เรียน feeling some type of way. เราละแคะระคายมาตลอดเลยนะ โดยเฉพาะวันนั้น ที่เจอน้ำทรายกับหุ่น ถึงวันนั้นในห้องมันจะมืดมากอะแต่เราก็เห็นซอกเล็กของน้ำทรายมันเปิดเลือด บางที คนฉลาดอย่างน้ำทรายก็คงจะรู้มาสักพักแล้ว ว่าเราสองคนสืบเรื่องนี้อยู่ ทุกอย่างในห้องดนตรีวันนั้น ก็คงเป็นฝีมือของน้ำทราย ที่ทำให้เราตายใจ Okay, fine, no fool.
รู้ไหมอะทั้งที่เราเห็นหลักฐานแล้วแท้ๆเรากลับพยายามหลอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรอะเราได้แต่หลอกตัวเองว่า on a secret for a เรื่องที่ while เกิดขึ้น now. วันนั้นมันไม่ใช่ฝีมือของน้ำทรายไม่รู้ดิเราก็คงรู้ตัวแหละว่า ถ้าคนร้ายเป็นน้ำทรายขึ้นมาจริงๆอะต้นเหตุก็จะเป็นเราอะ I wouldn't necessarily say that you're responsible. ที่เราไม่เข้าไปช่วยน้ำทราย You might have been able to mitigate this a little bit had we spoken up and said, hey, this woman out here scalding her child with a branding iron. But I wouldn't say that you are directly responsible for this. เราก็แค่ไม่อยากยอมรับความจริงอะว่าการที่เราเห็นแก่ตัววันนั้นอะมันจะทำให้น้ำทรายเสียสติทำให้เขาบิดเบี้ยว I mean, again, you didn't ทำให้ directly. เขาเป็นใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักอะ You didn't directly do it. Maybe had you stayed friends with her, your friendship might have been able to be like some sort of guiding light through this sea of darkness she was in, and maybe helped her not turn to the dark arts. But I wouldn't say that you turned her. Like, that's a lot of pressure to put on a teenage girl right now. Like,เราเองนี่แหละที่เป็นคนสร้างคนร้ายขึ้นมา again, no, you didn't. ขอโทษนะ ขอโทษที่ไม่ได้บอกให้นายฟังอะขอโทษจริงๆ The story says, I knew all along. แล้วพอเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วอะเธออยากทำยังไงต่อ นายสัญญากับเราได้ไหมอะว่าจะช่วยน้ำทรายจากเรื่องทั้งหมดนี้อะเราอยากได้น้ำทรายคนเดิมกลับมา I can try. ขอเนี่ย ฉันก็ต้องช่วยอยู่แล้วเพราะแค่นี้มันก็ชัดเจนมากพอแล้วว่าน้ำทรายก็เป็นเหยื่อ Okay. That was my main question เหยื่อ right คน now. พวกนั้นแล้วถ้าเราไม่รีบทำอะไรเลยเนี่ยน้ำทรายจะต้องตายเร็วๆนี้แน่นอน หมายความว่ายังไงอะ ในเมื่อเธอยอมเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังหมดแล้วเนี่ย ฉันก็ขอเล่าเรื่องของฉันให้เธอฟังบ้าง Please do, and don't tell me this is where y'all gonna end the episode. อย่างที่ฉันเคย Okay, เล่า good. ให้ We เธอ still ฟั got ง like ว่าเรื่อง 15 ไสย minutes. ศาสตร์ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันเนี่ยหรือที่เธอเห็นในตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยมักจะเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยไสยศาสตร์มีอยู่จริง และแบ่งออกเป็นสองสายหลักสายแรก สายขาวหรือสายธรรมคุณ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะเน้นที่ฝึกสมาธิญาณอาคมคุณไสยต่างๆที่เขาเรียนรู้เนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ทางที่ดีช่วยเหลือคนอื่นส่วนอีกสาย ก็คือสายดำสายที่เล่นมนต์ดำหรือเล่นผี คนเหล่านี้เนี่ยก็จะใช้ไสยเวทอาถรรพ์เชิงลบใช้วิชาในทางที่ไม่ดีเพื่อผลประโยชน์ตัวเองหรือทำร้ายคนอื่นทั้งสองสายเนี่ยมันมีอยู่จริงๆนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาจะเรียนรู้ได้ง่ายๆเพราะว่าเงื่อนไขของมันเนี่ยซับซ้อนแล้วก็ยากมากโดยปกติคนพวกนี้เนี่ยก็จะเก็บตัวเงียบไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน
แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เชื่อว่าไสยศาสตร์จะต้องจับต้องและพิสูจน์ได้และในที่สุดพวกเขาก็จะเป็นคนที่เข้าใจไสยศาสตร์ดีกว่าใครและซ่อนตัวอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของสังคมคนกลุ่มนั้นก็คืออินิกมาไม่มีใครรู้ว่าอินิกมาคือใครรู้แค่ว่าเป็นกลุ่มคนที่รู้จักไสยเวทดีมากกว่าที่มีใครบนโลกเคยรู้จัก Okay, so it's not just like a person or a spirit. We got like an organization, like the Illuminati or something out here. น้ำทรายก็คงโดนพวกมันติดต่อไปตั้งแต่ต้นหลังจากนั้นน้ำทรายก็เคลื่อนไหวตามคำสั่งของพวกมันมาตลอดเอานายอะ ขอโทษนะฉันยังบอกอะไรมากไม่ได้แต่ที่ฉันบอกได้ You said you were gonna tell me your story. ตามไล่เนียงมาอยู่แกฉันตามล่าพวกอินิกมามาตลอดและฉันก็ได้ข้อมูลมาว่ามันอยู่ในโรงเรียนนี้ฉันเลยแอบแฝงตัวเข้ามาในโรงเรียนนี้อย่างที่เธอเห็นแต่ก็นั่นแหละนะตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันอาจจะเข้าใจผิดแต่สุดท้ายอินิกมาก็หลอกใช้น้ำทรายอยู่จริงเราไม่เข้าใจอะอินิกมาทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไรอะแล้วหลอกใช้น้ำทรายมันจะได้อะไรขึ้นมา Okay. อย่างแรกเลยนะก็คงเพื่อเงิน So now this whole conversation we're having here excites me for a number of reasons, but mainly for the idea that there could be another ธุร season. กิจที่เล่นกับจิตใจคนแบบนี้เนี่ยยังไงมันก็ดี และขั้นต่อไปเนี่ยมันก็คงอยากให้โลกนี้วุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะยิ่งโลกนี้วุ่นวายมากเท่าไหร่ Because since there's only one more episode, it could just be about rescuing Namsai, and then we could dive into another season about trying to find the Enigma. I'm excited แต่ now. ที่ฉันรู้เนี่ยมันกำลังใช้เหยื่อในทางที่ผิดของอันตรายแบบนั้นเนี่ยยิ่งใช้มันยิ่งเข้าตัวและจากที่ฉันประเมินอาการของน้ำทรายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยอีกไม่เกิน2 วันน้ำทรายคงตายแน่นอน พวกเราช่วยน้ำทรายได้จริงๆใช่ไหมอะนายมีแผนเหรอหรือนายจะให้เราทำอะไรอะเรายอมทำหมดทุกอย่างเลยนะขอร้อง ได้ อะ ยินแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะห่วงเพื่อนเธอเนี่ยเธอห่วงตัวเองก่อนเลย ทำไมอะ ก็เวลาของเธอใกล้หมดแล้ว So now I've had enough of this dream. See, this whole time I forgot that they were on this little fantasy quest thing that they were doing. That's how enraptured I've been in this storyline. ฉันจะไม่ยอมให้ใครต้องตายอีกแล้ว Anyone else? Okay. Okay. I'm intrigued. Go on. Lord, and it's fine. ดีเป็นไปครับแล้วก็อย่างที่ฉันบอก
ว่าน้ำทรายเหลือเวลาอีกไม่เกิน2 วัน เพราะฉะนั้นวันนี้คือโอกาสสุดท้ายของพวกเรา Come on, precious decoy. ขอโทษนะคะ ที่ไม่มีอะไรรับรองเท่าไหร่พอดีไม่ทราบว่าจะมีครูมาเยี่ยมที่บ้าน ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่ต้องลำบากก็ได้ครับ พอดีผมอยากจะคุยกับน้ำทรายนิดหน่อยครับ น้ำทรายเขาอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ช่วงนี้แกเก็บตัวอ่านหนังสือแบบนี้ทุกวันละค่ะ เดี๋ยวตามให้นะคะทรายมีครูมาเยี่ยมนะลูก หนูไม่ว่างค่ะ อ่านหนังสือยังไม่จบ You're like, girl, that voice don't sound even remotely real. ครูเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าครับ ไม่ได้เป็นไรครับ แม่ก็ปวดหัวบ่อยๆเหมือนกันค่ะ เวลาความดันขึ้น ว่าแล้ววันนี้ยังไม่ได้กินยาเลย ขอตัวกินยาก่อนนะคะ She's like, I often have these นี่ soul-shattering, piercing headaches. ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ค่ะ พอทำงานด้านนี้ But you know, it's fine. It's just my blood pressure. Like, child. เอาจริงๆ แม่เป็นห่วงเรื่องครูมากกว่า เรื่องผม ปกติอะเด็กดีอย่างทรายอะจะไม่มีครูมาเยี่ยมที่บ้านอย่างนี้หรอกนะคะ ยกเว้นแต่จะมีปัญหาที่โรงเรียน มีใครกลั่นแกล้งทรายที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ Okay,คือ see ผม this แค่ this อยากจะ this คุยกับ this น้ำทรายนิดหน่อย this editing knows how to just make a moment because I'm like, I don't trust Mama ไม่ right มีหรอก now. ครับ เด็กวัยเนี้ย Mama, you the one hurting her. แต่เรา ไม่ ต้อ มี ง ใครทำร้ายน้ำทรายทั้งนั้นแหละครับแม่ มีแต่น้ำทรายนั่นแหละที่ Oop, oop, don't let it slip now. Hold on. Draw it back. นี่ครูกำลังกล่าวหาว่า She's ทรายก่อ been เรื่องอะไรที่โรงเรียนเหรอคะ No. She's been so beautiful in class. It's distracting others. ผมจะบอกว่า ผมขอโทษนะครับ แต่ผมต้องรีบไปคุยกับน้ำทราย เดี๋ยวครูเรายังเคลียร์กันไม่จบเลย นี่ครูมีรอยสักด้วยเหรอ จะว่าไปอะทางโรงเรียนไม่เห็นโทรแจ้งเลย ว่าจะมีครูมาเยี่ยมที่บ้าน คุณใช่ครูจริงๆเหรอ ผมเป็นครูจ Yes, ริง these ๆแม่ tattoos are just from when I ผม was ไม่มี young. เวลาจะอธิบายให้แม่ I ฟั was ง young and ผมขอ stupid. ขึ้นไปคุยกับน้ำทรายก่อนนะครับ จะไม่เชื่อ I mean, I can understand where Mama's coming from. Strange ass man come rolling up in my house talking about I need to talk to your daughter up in her room. น้ำทรายเขากำลังมี Yes, แกไม่มี I สิท would ธิ์มายุ่งกับ also. ลูกฉัน น้ำทรายเป็นของฉัน เขาเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์มาทำให้เขาแปดเปื้อน ออกไป Girl, I don't want to, but again, I understand where Mama's coming from. แกทำอะไร Can อ่ะ you just do like a little sleepy spell on Mama or something? ว่าทำไมน้ำทรายเขาถึงเป็นแบบเนี้ยเพราะคุณเอาแต่หลอกตัวเอง หลอกน้ำทรายโกหกเขาอยู่แบบนี้ไง แกพูดอะไร ฉันโกหกอะไรเขา ทุกอย่างเลยนะ ไม่จริง ฉันไม่เคยโกหกอะไรเขา หรอกขนาดไอ้ยาที่คุณกินเนี่ย คุณยังไม่ยอมรับเลยว่ามันคือยาอะไร คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่ามันไม่ใช่ยาลดความดันอะ จริง คุณมันก็แค่คนไม่ยอมรับความจริงอะไรเลย Child, this is taking a left turn, well. แค่นั้นแหละ จะดูแย่ตัว
Okay, yes, that was the solution I wanted you to do like 10 minutes ago into this conversation. Hell, we could have just done that at the front door, like, น้ำทรายเขารักคุณ and avoided this whole messy situation. Okay, but now I'm curious about what is going on with Mama. What's her situation in this medication? Child? We are wilding out here. มึงมายุ่งกับกูทำไม น้ำทราย ขอคุยด้วยหน่อย กูมาช่วยเธอนะ ไม่ได้มาจับเธอ กูไม่ฟัง ไม่ต้องมายุ่งกับกู ไสยศาสตร์ที่เธอใช้อยู่ตอนเนี้ยมันกำลังจะเข้าตัวเอง เธอกำลังถูกหลอก และร่างกายตอนนี้เธอไม่ไหวแล้ว เธอรู้ตัวไหม น้ำทรายได้ยินไหม เราโดนหลอกเหรอ ใครหลอกอ่ะ ตอนนี้ครูไม่มีเวลาอธิบายให้เธอฟัง แต่ครูขอเข้าไปก่อนนะ ไม่บอกมาก่อนว่าใครหลอก แล้วเขาทำไปทำไม แล้วเราจะตายจริงๆเหรอ ใจเย็นๆนะน้ำทราย มันมีทางช่วยเธออยู่ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เธอต้องทำเนี่ย คือเธอต้องตั้งสติ แล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ ครูยุ่งทำไมอ่ะ ครูคะครู I'm gonna say her ass ain't in there. เอ้า ทำไมรู้ตัวเร็วจังล่ะ ว่าจะยื้ออีกสักหน่อย นี่เธอทำอะไร เธออยู่ไหน อยากรู้มันก็ลองถ่ายดูสิคะ ครัวจริง Because the second I heard her respond when Mom was like, "Hey, your teacher's here," I'm like, her ass ain't in that room. That sounds like a decoy voice if I ever heard from any movie, TV show. Like we got a robot set up somewhere just to respond anytime someone tries to knock at the door or whatever. Like, she ain't in that room. ฟ้า มาโรงเรียนวันหยุดคนเดียวแบบเนี้ยมันอันตรายนะรู้ไหม Actually, I need you to learn like a teleportation spell or something. Child. Okay, another fabulous episode. Oh my god, the drama I'm living. But like I said, they're in the middle. That conversation that Ajin and Fa were having when they were in their fantasy world rooftop conversation thing going on down there. It makes me so excited. Well, A, because we got backstory. One thing about this series that they are doing very, very well, they're using their time so effectively. Because I said at the top of this episode, especially when we found out that, yes, it was Namsim who was doing this, and we were getting flashbacks of her, like, writing all these tweets or whatever. I hate the world is awful, I just want to leave, you know, all those sort of concerning tweets, and then she was getting ready, she whipped out that box cutter and was getting ready to end it all. I was like, well, how did she get here? How did she get to this place? Because the only real interactions we've seen with her have been really last episode with, like, okay, her friends outside when she was on the phone with Fa, like, oh, you're still here, and like it seemed like pleasant conversation, or like, hey, are you, when Fa was having the dark dream about Namsim getting captured by all those hands and whatnot. But before that, they were meeting her in the classroom, like, oh, you're still here, come on, we gotta get you home, blah blah blah. Like, we just saw very nice interactions with her and her friends, and even conversation that she and Fa were having seemed pleasant enough. So then I'm like, how did she get to this point? And I was worried that we weren't really going to get sufficient answers for that because of the time constraints, because we only have one episode left after this. But literally within about 20 minutes of me having that thought, I had just about every answer I needed answered. And I'm like, there we go. They are using their time so effectively, and it's just
It's so damn good. But yes, what I love about that conversation Fa and Ajin were having is it gives me hope that there could be a follow-up season. Even if the follow-up season is 4 episodes as well. I mean, hell, you don't need an abundance of episodes to have an effective season, obviously. I mean, look at I Told Sunset About You, or I Promised You the Moon. Each one of those was 5 episodes long. Granted, each episode was like an hour and a half plus long, but still, they only had like 5 episodes, and those are some of the best series I've reacted to on this channel, like masterpieces. So like, you don't need an abundance of episodes in order to tell a very compelling story. You just have to use your time effectively. So I feel like this series is using its time very, very effectively. But that conversation led me to believe that there's an opening for a potential second season, because of the fact that this Enigma, like last episode, I wasn't sure if Enigma was like some sort of categorization of a evil spirit, like, oh, it's a wraith, it's a specter, it's a ghost, it's a this, that, the other, and like Enigma was just some other sort of demonic categorization. But no, it seems as though it's not necessarily something demonic and evil, as it is just an evil corporation or organization. And I'm like, well, this just took a very interesting and fun turn, because if it's not just like a spirit possessing or something like that, like, no, it's an actual organization that's like out here trying to get money. Who isn't? But B, they just want to see the world burn, and they want magic to be more, I guess, tangible and accessible or verifiable for the world. But they want to see the world burn, according to what Ajin was saying. So it's like, okay, this just takes on a whole nother life, because we're not chasing a person. We're not trying to take down a person or an entity. It's a full-on organization of sorts that's out here preying on impressionable people, preying on them and getting them to do all of this dirty work so they can get all they can get out of this person, and then, okay, that person dies, bye, on to the next person. Like, it's very intriguing, and it leads, like, I'm optimistic that we could get a second season, because I think, and I don't know, I'll find out in like 20 minutes when I go watch episode 4, but I feel like the main focus of this series and this season finale is going to be, can we save Namsim? Can we save her from this? Can we get her out of this alive? And that is what our focus is going to be, getting her out of the grasp of this Enigma corporation. But then that still leaves, because I don't think that we're going to have enough time in the last episode to save her and take down this entire Enigma corporation, whatnot, because we're just scratching the surface with them. Plus, Ajin, it's got all this backstory that he didn't quite tell yet. He told Fa some stuff. It's like, that's all I can tell you for now. And then when Fa passed out, he's like, I won't let anyone else die, which tells me that there's somebody in his past that has died as a result of either this corporation directly or his involvement in what, like, there's so many things in his history and backstory that we've just scratched the surface of. There's so much with Enigma we've just scratched the surface of. So it's like, no, we're not done. The series cannot just be done after the next episode. So it makes me very excited, because I thoroughly just enjoy this universe that we're in. I enjoy the production quality of it. I just enjoy being in this world. So I'm very excited at the potential of a follow-up season. What will the storyline be? I don't know, but probably something along the lines of, okay, we're diving more into the Enigma world and trying to take them down. We might need more than 4 episodes to do that. Who knows? Maybe there'll be a follow-up 2 seasons or something like that. I don't know. But yeah, that made me very, very excited. I was just scrubbing through the episode to start, seeing what I needed to touch on that I haven't already, and I just came straight to a screenshot of Ajin's nipples when Fa was sitting here trying to bandage him up after whatever the attack was, and it's a lovely sight. Hello. Let's see what else. So we found out that Fa knew it was Namsim for
a while now. Way deep into the last episode, she's known since then, and she's just been trying to, well, A, keep it secret, and B, just be like, no, it's not her, it can't be her, blah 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 blah, because she feels responsible for reasons. Like I was saying throughout that whole confession that she was doing, baby girl, it's not your fault. Like, yes, there may have been some things you could have done to mitigate this or to lessen this in some sense, but you did not directly cause her to go down this path. You didn't turn her into this. And while, yes, there may have been things that you could have done to help, we got to remember, right now, she's still very much a young high school girl. So back then, she was an even younger high school girl. So, like, she was a child. That's a lot of responsibility to be putting on one little child to come out here and save the life of this child over here. Not saying that if you're in that situation, you should just abandon your friend or anything like that. But, like, I understand why Fa felt the need to withdraw. I understand why she ran away. I understand where that fear was coming from, because Namsim's mama is scary as hell. That woman is frightening. Like, Lord, the second we panned into that dinner table and she was on the opposite end of the table 7 miles that way, and we had just Fa and Namsim over here, Namsai over here, I'm like, okay, well, clearly this family dynamic is not a very close one. Where is daddy? I don't know. Are we gonna get answers to that? I don't know. I don't think we need it. All we know is that we've got Sai living with Mama, and Mama is a very imposing figure. She's a very scary person, very intimidating. So throughout the whole dinner, Mama's interrogating Sai, like, hey, I noticed your grades were slipping. They're much worse than they used to be. I'm gonna have to get you more tutors, this, that, and the other. I'm like, well, maybe we could have this conversation not with my friends here. Maybe this is a conversation that we have in private. But then as the episode went on, I'm like, no, we saw the conversation they have in private. So this is the public conversation. This is the conversation we let other people hear. We don't let them hear and see the other things. But Lord Jesus. But Mama is a very scary person, very intimidating, and like we've seen throughout the series, the girls in this school have very intense pressure put upon them to have good grades. It seems to be more of like an advanced kind of school, so they're already expected to be at an advanced level. So then competing with all these other people who are also at an advanced level, they've got to advance even further, and it's a lot of pressure. They've got a lot of pressure being put on them, and that compounded with the fact that Namsai really didn't have any friends until she and Fa, linked up. Like, that kind of pressure can bring a person down when you feel like you are so alone in the world, as we saw her earlier in the episode, ready to end it all. So Mama's out here with very intense expectations, and Mama's coming out here with receipts. Because Sai's like, they changed up the curriculum and it's just harder, this, that, the other. And Mama's like, is that so? Let me whip out this camera I got with all of your shenanigans. Y'all climbing through windows and climbing up to rooftops and canoodling and all this kind of stuff. And I'm like, Lord, Mama got all the receipts. In that instance, Mama's my kind of woman. Always got to have your receipts whenever you're going to approach somebody about something. But outside of that, Mama crazy. So Mama felt some type of way, and then after Fa left and then came back to grab whatever little keychain or whatever it was she left, she saw the aftermath of the situation. Mama burning all the art, which is not unheard of. We've seen it in any number of movies and series and whatnot, where the parents feel like the kids are wasting their time on some sort of artistic endeavor or whatever it may be, instead of focusing on school or work or whatever. So then they're like, okay, well, this is just such a distraction, so I'm just going to destroy this so you can focus on the important stuff. So that's nothing new. Mama then getting this fire poker and branding her daughter, that's something new. And that is child abuse. I don't care what country you live in. I don't care what the laws are. That is abuse. That is
crime. Whether she was a child or a fully grown adult, you come at someone with a branding iron, that should be a crime, and you should see time. You should see some sort of legal punishment, ma'am. So yes, that's probably the one of two instances where I feel like Fa may have been able to have done something to help Sai a little bit. She could have, but at the same time, I don't know what Sai's family life is. Again, I don't know where her father is in the picture, if he's even alive, I don't know if she has any other family, extended family she could stay with, because I feel like, hey, if we go to the police, like, hey, this woman's out here burning her kid, well, this woman might go to jail, or we might, take her away from her mother, and then it's like, okay, where are we going to put Sai? I don't know if Sai has other family to stay with, and so maybe it's a sticky situation like that, where it's like, okay, she may not have anybody else to be with, and I don't want to uproot her from her life and then make her an orphan. But at the same time, I'm like, well, I feel like any other alternative may be better than her being branded alive by her mother because she was drawing some pictures. So that may have been one instance where Fa could have done something to help. The other instance could have been not just immediately ending her friendship and just be like, nope, pulling away, you're on your own, girl. Because I feel like in that situation, more so than anything, what Sai needed is someone to comfort, someone to be a friend, someone to listen to her, because she has no one. So I think more so than any other point during the series, she needed a friend, and Fa was like, nah, I ain't got time for this. Again, I understand where Fa was coming from. I understand the fear and concern and trying to, preserve yourself. But if there were two instances that she could have potentially done something to help Sai, I think those are the two. But again, I'm not going to put that pressure on her because she's a young teenage girl. So I'm not going to say that you have to do this. Like, no, just places where she could have. But she already feels, guilty enough as is. And like I said, it's not necessarily her fault that Sai ended up this way. Sai had a lot of stuff going on. She got lots of things going on. Then we had whatever this revelation is there towards the end. What was this medicine? Because Ajin was out here calling her out, like, you've been lying and talking about this blood pressure medicine, and they did a close-up on the bottle. Hold on. So you can't even be on haloperidol. What is this? Like, does Mama have some sort of mental disorder or something? It can treat types of mental disorder. There we go. It can also control symptoms of Tourette syndrome. This medicine should not be used to treat behavior problems with older adult patients who have dementia. Okay, so treat nervous, emotional, and mental conditions, e.g. schizophrenia. Okay, so Mama's got something. She got something going on. She's out here masquerading, saying, yeah, I get these headaches and I take this for my blood pressure. And Ajin knows exactly what this medication is. So he's like, you've been lying to your daughter this whole damn time. What has she been lying about? I don't know. What mental does she have? We don't know exactly. We know she's got something going on up there, because as soon as he started calling her out on it, she is like flipping and freaking and so like she got something that she's hiding, and it might be something that runs in the bloodline. So who knows? Namsai might also be liable to have this disorder as well. Yeah, child, Lord. I don't know if we're going to get any more of that plot line coming through, but Lord, Mama's out here wilding. What else? I could just babble on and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  on about this, because this show is so damn good. It's so damn good, y'all. I love the chemistry between Ajin and Fa. Not romantically, not a romantic chemistry. It feels very camaraderie,
older brother or uncle taking care of younger sister, niece, whatever. Like, it very much feels like that. Yes, there are some of these, like the whole dinner thing and the I can show you the world, where we're going on this magic carpet ride, where it's like, if this were any other series and if she were an adult character, you know, we'd be like, oh, we are making such a romantic blah blah blah, this is so cute, this is such a romantic little moment, blah blah blah. But here I'm not feeling romance, and I'm not shipping them together, because she's a baby, she is a child, and that is a crime. But I still love those scenes because it feels genuine. It feels like a genuine camaraderie between the two of them, and I enjoy how well the two actors just play off of each other. They just have a really good dynamic. What else? I think that is the majority of the things. So yeah, I'm excited to see where this series, or where this season, because I'm manifesting that we're going to have a second season. So I'm very interested to see how this season ends. And yeah, so I'm going to stop babbling so I can find out. I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. Don't have to, but you're more than welcome to if you want to. I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.